أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лъеца байбихьун букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицине. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Нужеца квешаб гӀамал гьабун, мунагь гьабун хадуб, гьелдаго хадуб регӀизе гьабе лъикӀаб гӀамал, гьелъе мунагь чуризе букӀине. Нилъеца мунагь гьабураб мехалъ, гьаб нилъер заманалъул анлъго сагӀаталъ Аллагьасул рахӀматалдаса рахӀмат буго, гъосие гъоб мунагь хъваларила чиясе. Нилъеца мунагь гьабида квегӀаб рахъалъуги малаик жинца квешаб гӀамал хъвазе тарав, дос байбихьула доб хъвазе. Гьебмехалъ кваранаб рахъалъуги малаикас абула досе: «Дуца дагьаб мехалъ сабру гьабе, рес буго гьев чияс Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабизе ялъуни гьесул ракӀ бухӀизе». ГьагъадагӀ мехалъ цинги толила. Гьелдаса хадубги лагъас тавбу гьабичӀони, ракӀ бухӀичӀони доб мунагьалда, гьебмехалъ абула досе: «Хъвайила гьанже дуца, Аллагьас гьесдаса цо парахалъи гьабегилан нилъее». Амма дос доб гьеб заманалда жаниб жинхъан ккараб мунагьалдаса тавбу гьабунани, лъикӀаб рахъалъ гӀамал хъвалев дов малаикас цо лъикӀлъи хъвалила досе. Мунагьалги рукӀуна чӀахӀиялги гӀисиналги. Нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ чурула гӀисинал мунагьал. Ккараб кӀудияб мунагьалъе хӀажалъула тавбу, Аллагьасдаса мунагь чури тӀалаб гьаби, гьединго доб мунагьалда ракӀ бухӀун хӀелхӀеди. Бищун кӀудияб тавбулъун рикӀкӀунаха. Гьелъехъа мунагь ккараб мехалъ цо «Астагъфируллагь, астагъфируллагь» илагиян борчӀуларо доб. Бищун кӀудияб тавбулъун рикӀкӀуна хӀакъикъияб куцалъ дур ракӀ бухӀи духъан ккараб мунагьалъе. Гьединго дол гӀисинал мунагьалила абуниги, дол нилъеде абула: «Мун доб мунагьалъул гьитӀинлъиялъухъ балагьуге, мун валагье, мун лъие гӀасилъарав, лъида цебе дуца доб мунагь гьабураб». Гьеле гьелъул хал гьабе дуца. Гьелцинги доб мунагь нилъехъан ккараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеде абуна: «Нужеца лъикӀаб гӀамал гьабе, садакъа кьей букӀа доб, кӀал кквей букӀа, гьединго какал рай букӀа, Аллагьасдаса цинги доб мунагь чури тӀалаб гьаби букӀа. Щиб бугониги лъикӀлъи регӀизе гьабе нужехъа мунагь ккун хадуб». Нилъехъа мунагьги ккун, анлъго сагӀаталъ гьединги доб мунагь хъваларин, гьеб заманалда дицаги тавбу гьабила абун долъ гуккизе чӀезеги бегьуларо. Нилъехъан лъачӀогун ккараб мунагь цо жо буго, нилъ Аллагьас рижун руго мунагь кколелъун. Нагагьлъун нилъеца гъодинаб жо гьабизе кканаха, Аллагьасул доб рахӀмат цӀоб нилъеде щвечӀого букӀине рес буго. Аллагьас мун дуего бокьа-бокьухъе мунагьалги гьарун дица тавбу гьабиларищила абуни, рес буго Аллагьас дуе тавфикъ кьечӀого букӀине, дуде ракӀалде щвезабичӀого букӀине доб тавбу гьабизе. Ялъуни нилъер гӀемер букӀуни гӀадинан мунагь мунагьлъун бихьичӀого букӀине рес буго. Нилъер гьединлъидал букӀуни, гӀемерал мунагьал ккола нилъехъан, дол нилъеда мунагьлъун бихьуларо. Доле доб буго кӀудияб мунагьила абула додецин. Нилъеда мунагь гьитӀинаблъун бихьи. Цо нухалъ цо пуланав чи вукӀуна жинца чамасдак бичулев, асхӀаб вукӀуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир цинги доб чамасдак бичулеб цо лавкаги бугев. Гьанже цо кутакалда берцина чӀужугӀадан ячӀуна доб чамасдак босе. Гьав чияс цинги долъул доб берцинлъиялъ асар гьабун, шайтӀан бергьун, гьас абула доде: «Гьаб лавкалде жанирехун лъугьанаха, гьелдасаги лъикӀаб бугилаха чамасдак». Гьагъадинан гъойги лъугьуна цинги лъикӀаб чамасдак босе дое жани, гьеб мехалъ цинги гьав чиясул шагьват цӀикӀкӀун дой чӀужуялда гъвагъадизе жувала гьав. Цинги доб рос-лъадиялда гьоркьоб букӀунеб гьоркьоблъи хутӀизегӀан, гьагъаб жимагӀ хутӀизегӀан цоги щинаб жо гьабула гьас. Хадуб доб жинхъан ккараб мунагьалда ракӀ бухӀун вачӀуна аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, я Бичасул авараг, дие хӀад мустахӀикълъана, жинда хӀад кьабила абун. Гьебмехалъ авараг вуссуна досдаса, гӀалайгьиссалату вассалам. АскӀов вукӀарав ГӀумар асхӀабас абула, ТӀадегӀанав Аллагьас дур мунагь бахчун букӀана дуцаго гьеб къватӀиб чӀвазабичӀебани. Гьебги бугоха цо кӀудияб дарс нилъее, нилъехъан ккараб мунагь нилъеца цо-цо мехалъни чӀухӀун, цинги гьагъадинан бицуна, гьагъаб бицинчӀогун тезебго нилъехъан ккараб мунагь. Аллагьас доб къватӀиб чӀвазабичӀеб мехалъ, шукруги гьабун, Аллагьасда долъие доб мунагь чури тӀалабги гьабун. Цо чанго нухалъ дос абула цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда хӀад тӀалъун буго, мустахӀикълъун буго жинда хӀад кьабила, хӀатта цинги бицуна доб къисагицин. Хадуб аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца какие чуре камилаб щвалде щвараб. Дос доб какиеги чурула, аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, какги бала. Гьебмехалъ Къуръаналъул аят рещтӀуна: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل». Нужеца как бай, какие рахъун чӀа, къокъаб магӀна гьаб аяталдасан бугеб, рогьалил как, къалъул, гьединго бакъанил, маркӀачӀо боголил гьелел щуабго какал. Гьел какал нужеца рай, «إن الحسنات يذهبن السيئات». ХӀакълъунго гьелеб щуябго как гӀадинал лъикӀал гӀамалаца нужер мунагьал чурула, мунагьал тӀаса инарула. Цинги гьелъие шархӀ гьабун баян гьабула буго гьав гӀалимас, гьеб бугила гӀисинал мунагьал. Нилъехъан ккарал чӀахӀиял мунагьал гурила. Хадуб гьадинаб гьаб аят рещтӀинда, дов чияс аварагасде абула, гьаб аят, гьаб рахӀмат цохӀо жиндиещила бугеб? Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, «لجميع أمتي», тӀубараб жиндир умматалъе буго гьеб рахӀмат. Гьеб къисалда жаниса нилъеда бичӀчӀуна, нилъеца камилго какиеги чурун, гьаб нилъеда Аллагьас тӀад лъураб какал раялъги нилъехъан кколеб гӀисинал мунагьал чурулеблъи. Мунагь гьединго букӀуна лагъасдаги лагъзада гьоркьор ругелги, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругелги. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел мунагьал БетӀергьанас чурула досул, дос тавбу гьабиялдалъун, цинги лъикӀаб гӀамал гьабиялдалъун. Амма лагъзада жидедаго гьоркьор ругел мунагьал я тавбуялъ чуруларо, я лъикӀаб гӀамалалъ чуруларо. Долъ тӀалаб гьабула я дов чи тӀаса лъугьинавизе, ялъуни духъан досие ккараб зарал бугони, доб зарал бецӀизе, ялъуни гьагъадинан гъосдаса досие цо щиб бугониги дандбитӀун лъикӀлъи гьаби дов чиясе, дуца зарал гьабурав, дуда гьоркьоб хӀакъ бугев. Гьагъа лагъ тӀаса лъугьинан доб мунагь тӀаса лъугьунаро нилъер. Цо нухалъ цо чи вачӀуна гьединго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, жинхъанила Бичасул авараг кӀудияб мунагь кканила, жинде щибила бугеб гьеб чуриялъе, кин дица гьеб мунагь чурилеб? Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «ذنبك أعظم أم السماوات؟» Дур мунагьищила кӀудияб бугеб, гьаб киналниги зобалищила кӀудиял ругеб? Гьав чияс абула, жиндир мунагь бугила, авараг, кӀудияб. Хадубги цӀехола Бичасул аварагас: «ذنبك أعظم أم الكرسي؟» Дур мунагьищ кӀудияб бугеб, курсищ кӀудияб бугеб? Гьебмехалъги абула гьас, жиндир мунагь бугила кӀудияб. Нахъеги цӀехола: «ذنبك أعظم أم العرش؟» Дур мунагьищ кӀудияб бугеб, Аллагьасул гӀаршищ кӀудияб бугеб? Гьебмехалъги абула гьас, жиндир мунагь бугила кӀудияб. Гьедин кӀудияб мунагь бугила жинхъан ккун. Хадубги цӀехола Бичасул аварагас: «ذنبك أعظم أم الله؟» Дур мунагьищ кӀудияб бугеб, ялъуни Аллагьищ бугеб кӀудияв? Ай, Аллагьасул гӀафуищ кӀудияб бугеб? Гьав чияс абула, цинги Аллагьасул гӀафу кӀудияб бугила жиндир мунагьалдаса. Гьебмехалъ аварагас гьасде абула: «Дуда тӀалъанила, дуе бугила гьеб чуриялъе жигьадалъе къватӀив вахъайила, Аллагьасе гӀололъун вагъизе». Хадуб абула гьав чияс аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Бичасул авараг, дила жив кутакалда цӀояв чи вугила, хӀинкъула жив къватӀив вахъине. Цо жиндир доб рукъалъул агьлуялъ къаси жив къватӀив вахъунеб мехалъ, цо ракӀ-макӀ батун, гъодинан гъоз абураб жоялдасани гуриани, дозул рекӀелгъей гуриани, къаси мехалъ къватӀивецин вахъунароина жив. Гьедин хӀинкъулев чи вугила жив». Хадуб абула аварагас гьасде, гӀалайгьиссалату вассалам: «Бугони дуца кӀал кквейила. Гъобаги абуласинги, я Бичасул аварагила, жив цо гӀорцӀелго гьечӀо щив вугила, кӀолариланда кӀал кквезе. Хадубги абула Бичасул аварагас, батанаха къаси сардилъ тӀадеги вахъун какгӀаги бай, тагьажудалъул какал. Гьебмехалъги абулас, я Бичасул аварагила, гьаб цо рукъалъул агьлу гуриани, ай рокъосел гуриани, рогьал какдецин гъунчӀуларонина жив. КӀоларила гьеб, гьеб гьабизеги кӀоларила. Гьебмехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьиманила хӀатта досудал нахъисел гӀусал рихьилеб хӀалда. Хадуб абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «عليك بكلمتين خفيفتين على اللسان». Гьебмехалъ дуда дуе бугила кӀиго калима, кӀиго рагӀи, дур мацӀалъеги жиб абизе кутакалда бигьаяб, «ثقيلتين في الميزان», амма цӀадирабазда жиб кутакалда бакӀаб, «حبيبتين إلى الرحمن», Аллагьасеги жал рокьулел. Гьеб кӀиябго калимабигӀаги абейила: «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Гьелел калимабигӀаги абейила, гьебмехалъ гьеб абула дов чиясинги, гьелда тӀадчӀейги гьабула. Гьединго бачӀана аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Жинца тӀоритӀилищила нуж, нужеца гьабурал мунагьал жидеца чурулеб гӀамалалде, нужер даражаги тӀадегӀан гьабулеб». Гьезулъа рехсанацинги, дуе какие чуризе бокьулареб, хасго гьаб квачараб заманалъ камилго рагӀа-ракьанде щун дуца какие чури. Гьеб гьединго рехсон буго гьеле динан какие чури, гьаб цӀорораб сордоялъ рагӀа-ракьанде щун, рухӀ иманалда бахъиялъе сабабалъги бугеб рехсон. Гьединго дуца машгидалде вилълъанхъизе галаби гӀемер гьаре. Цогиги рехсана, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго дур алжаналда жаниб даражаги тӀадегӀан гьабулеб, духъан ккарал хатӀаалги Аллагьас чуриялъе сабаблъун ккола, цо какалдаса цоги какалде щвезегӀан мун машгидалда жанив кӀусун чӀей. Гьелъулги гӀемераб хиралъи букӀунаха рехсон. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, мунагь ккараб мехалъ, доб жо нилъехъан мунагьлъунги бихьун, Аллагьасдаса доб мунагь чури тӀалаб гьабизе. Аллагьас нилъги рикӀкӀад гьареги чӀахӀиял мунагьал нилъехъан ккеялдаса. الحمد لله رب العالمين.